kepada para hadirin sekalian. Tapi korupsi, rugi. Kenapa bisa rugi?
atas nikmatnya. Kaum muslimin rahimahullah, sejatinya nikmat yang Allah limpahkan kepada hambanya tidaklah terhitung jumlahnya. Walau seluruh ranting dijadikan pena, daunan dijadikan kertasnya, dan lautan dijadikan tintanya, sungguh tidak akan pernah habisnya kita menulis dan menghitung nikmat yang Allah berikan. Tapi alih-alih bersyukur, manusia malah sering kufur. Astagfirullahaladzim, diriwayatkan dalam sebuah hadis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengagumi seorang mukmin yang bila ia memperoleh kebaikan, ia memuji Allah dan bersyukur. Bila ia ditimpa musibah, ia memuji Allah dan bersabar. Hadis riwayat Ahmad. Kaum muslimin rahimahumullah, selain dalam Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, banyak kisah yang indah dari sejarah yang dapat kita jadikan contoh dalam mensyukuri nikmat Allah. Salah satunya ialah tauladan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Manusia pilihan, rasul mulia yang telah Allah jamin masuk surga, tapi setiap malam selalu menangis dan sujud panjangnya memohon kepada Allah agar jadikan hamba yang senantiasa bersyukur pada Rabb-nya. Subhanallah, bahkan betapa banyak kisah lainnya yang mengubah dalam Al-Quran dan hadis Rasulnya akan dahsyatnya nikmat bagi orang yang bersyukur dan pedihnya azab bagi orang yang kufur. Kaum muslimin rahimahullah, ayo kita teladani sang rasul mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Mulai sekarang marilah kita menjadi pribadi yang senantiasa bersyukur agar jiwa tenang dan hidup pun senang. Mari biasa ucapkan hamdalah, alhamdulillah, wasyukurlah, kalimat yang ringan di lidah namun sangat indah di hati. Semoga setiap bencana dan musibah di negeri ini menjadi media terbaik bagi kita untuk tetap istiqamah dalam keimanan dan ketakwaan, serta bersabar dalam setiap ujian dan bersyukur dalam setiap kenikmatan. Bersyukur kepada Allah, bersabar sepanjang waktu, setiap nafasku, seluruh hidupku, semoga diberkahi Allah. Alhamdulillah, wasyukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Hal ini yang dapat saya sampaikan, lebih dan kurang saya mohon maaf. Saya akhiri dengan sebuah pantun. Dari jauh sampai Makassar, ikut pentas yang membanggakan, bertumbuh kecil semangat besar, beribu langkah menuju kemenangan.